Gyniaddoli Duw. Eiriau o'r Hen Testament, Duw canwn i'r arglwydd am lawen hawn yn rhaid i'n chwiliau. Duw gyda'i gronef a diolch, canwn yn llafar iddo a sawle. Canis yr arglwydd sydd ddew mawr a brenin mawr ar y holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae gorddobderau'r ddear, ac efe bia uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo, canis efe a'i gnaeth, a'i dwylo a lunio gysylltir. Dewch a ddolwn a syrthiwn i lawr ac ostynwn gerbron yr arglwydd ei gwneithio. Canis efe yw ei diwni, a nina ei bobl ef a defad ei gorfa. Heddiw os grondewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gwiriw. Dafnefo, mae'n calonau yn agored i ti. Ni allwn guddio dim oddi wrthyt. Glanhani a thlan ysbryd, mwyn i ni dygaru a thafoli'n berffaith, trwy Iesu Grist ein arglwydd. Amen. Mi cyntaf o'r yna. Rhif yr Efin 839. Arglwydd Iesu, llan o derglwys a thlan ysbryd dydd ei hun fel y gwasanaethoedd nefoedd trwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygaid allu canfod, dan drieni dyn ei fri, disgyw dwylo estyn iddo, wyn ac olew calfari. Llifed cariad pen calfaria, drwy dy eglwys ato if. Astyriondeb byd y hunain, glywod trian yn ei llef. Dys hi i ofni byw'n esmwys gan anghofio byd a'i loes. Nesa hi ddostyrio wrtho a rhoi'n ysgwydd dan ei groes. Rhif yr Emyn 839. Sawl cantau 22. Rydyn ni wrth y modd pan gweld yn y wodau gadewch i ni fynd i ddyn nhw. Dyma ni'n sefyll y tu mewn i'r gatau o Jerusalem. Mae Jerusalem yn ddinas wedi ei hadeiladu i bobl bob sy'n gilydd yn. Mae llwythau'n mynd ar ber yr undod llwythau'r arglwydd. Yn dyletswydd ar bobl Israel i diolch i'r arglwydd. Dyma ble mae llysoedd fach yn eistedd. Llysoedd fach Llywodraeth Dafydd. Gweddïwch am heddwch i Jerusalem. Boed i'r rhai sy'n gael dilwyddo. Boed heddwch wyt ti mewn diwaliau a diogalwch o fewn geiriau. Mwyn fy mhobl a'n ffrindiau. Dwi'n gweddïo am heddwch i ti. Mwyn deml yr arglwydd ein Duw. Dwi'n gofyn am wyth am ti.
Efengyl Pennod 5, adnod 1 Un diwrnod, roedd Iesu'n sefyll ar lan llyn Galilea, ac roedd tyrfa o bobl o'i gwmpas yn gweithio ymlaen i wrando'r neges dim. Welodd fod 2 gwch wedi gadael ar y lan, tra oedd y pysgotwyr wrth i'n golchi ei rwydi. Aeth I mewn I un o'r cychod, a gofyn wrth Seimon, y perchennog, ei wthio allan ychydig oddi wrth y lan. Yna, eisteddodd a dechrau dysgu bobl o'r cwch. Pan oedd wedi gorffen siarad dywedodd wrth Seimon, dos â'r cwch allan lle mae'r dŵr yn blwfyn, a gollwng y rwydi ti cael dalfa o bysgod. Meistr, meddai Seimon wrtho, mi o'n i'n gweithio'n galed drwy'r nos neithiwr, heb ddal dim byd. Ond am mai ti sy'n gofyn, gollynga I y rwydi. Dyna wnaethon nhw, a dyma nhw'n dal gymaint o bysgod nes I roedi dechrau I rwygo. Dyma nhw'n galw ar eu partneriaid yn y cwch arall I fod i'w helpu. Pan ddaeth y rheini, cafodd y 2 gwch eu llenwi ac gymaint o bysgod nes I fod bron at Ibo. Pan welodd Seimon Pedr beth oedd wedi digwydd, syrthio ar ei luniau o flaen Iesu a dweud, dos I ffwrdd o fi o'r arglwydd, dwi'n ormod o bechadur. Roedd Seimon a'i gydweithwyr wedi dychryn wrth weld faint o bysgod gafodd ei dal, ac felly hefyd partneriaid Seimon, Iago ac Ioan, meibion Zebedeus. Dyma Iesu'n dweud wrth Seimon, paid bod ofyn, o hyn ymlaen bydd ni'n dal pobl yn tre'r pysgod. Felly ar ôl llusgo eu cychod i'r lan, dyma nhw'n gadael hoffech I fynd ar ei ôl. Dyma blas I chi o'r ysgol Sul yn ystod y pandemig. Begiodd y capel ei drysau ar draws y 15fed, ond fe danio ni laptops ac iPads yr wythnos ganlynol a dechrau pedwar newydd yn hanes ysgol Sul y Crws. Fe wnaethon ni gwrthymhithio heb stop am 19 wythnos yn ystod cyfnod clo cyntaf hwn. Tipyn o record. Fy hoff ffrain oedd cwis cyhwyd ac roedd yn gred gweld gilydd ar y sgrin a siarad, chwarae, dysgu gyda'n gilydd. Diolch beth am Zoom. Roedden ni'n gwmni'n gilydd ac fe daethon ni'n ffrindiau da. A dysgu beth sy'n gwneud ffrindiau bod yn garedig, ffyddlon a chwarae'n deg. Edrych ar ôl ein gilydd a pharchu'n gilydd. Fe ddysgwn ni am Iesia'r Beibl, hanes Joseph a Moses, Dameg yr Heol, y dyn ffôl a dyn doedd, stori'r Pasg y Pentecost. Roedd Pedr a Ioan, Philip a dyn o Ethiopia a Waliau Jericho, Iesia'r wraig o Samaria, Iesia'n ffwrdd I Emmaus a llawer mwy. Roedd hi'n cynnal cwisiau bob wythnos gydag ap o'r enw Cahoot. Roedd hyn yn llawer o hwyl. Roedd ni gyd yn tiwnio mewn o'n cartrefi I gystadlu yn erbyn ein gilydd. Roedd ni'n edrych ymlaen bob wythnos at weld ein gilydd. Emyn 382. Grist bendigedig, faber y forwy, grist gwrthodedig ar y glwydd byd. Baich ein camweddau, ddig yr un bychan, llwyth ein troseddau arno I gyd. Grist bendigedig, fab iachwdwriaeth,
Roi'n ostyngedig, yma'n byw, heddiw yn eiriol, yn y gogoniad dros edifeiriol gyda Duw. Grist bendigedig, ddoi ar y ddeian, heddiw garedig, frenin nef. Dwyfol drigfannau sydd yn ei disgwyl nion hwn tanau, iddo ef. Rhif yr emyn 322. Ac fe, o gwylwn ni am bendith Duw, plygu pennau a chynnig ei gweddiau. Gweddiw. Diolch i ti o Dduw am y cyfle i ddadoli. Diolch am dy eglwys. Diolch am drysau agored. Diolch am bob cyfle ni'n cael i ddysgu amdana, da dy gariad yn Iesu Grist. Diolch i ti am yr oedfa bore yma. A'r cyfle i droi mewn, i weld ein gilydd, i ddiolch i ti, i glywed mwy am dy eglwys ac am dy gariad yn Iesu. Ac yr eglwys gweddiwn dros bob un sydd wedi dioddau yn ystod y misoedd diwethaf. Bob un sydd wedi gweld bywyd yn anodd iawn. Ond hefyd, offrymon ein diolchiadau. Diolchiadau am bob un sydd wedi cynorthwyo mewn unrhyw ffordd. Diolch hwn am wyddonwyr yn gweithio mewn abordau. Am feddygon a staff meddygol ein ysbytau a'n cartrefi. Diolch hwn am bob un a fi mewn unrhyw ffordd yn gysylltiedig a cheisio lleddfu effeithiau cyfnod y pandemig. Dros ein gwlad, gweddiwn dros bob un sydd mewn safle o awdurdod, a phob un a fi'n gyfrifol dros geisio ein diogelu mewn unrhyw ffordd. Gweddiwn dros bob un sydd yn dioddau, ac fe gofiwn am bobl sydd yn byw gyda nhw, yn ei helpu. Diolch hwn am ein cartrefi, ein teuluoedd. Ac fe gofiwn a gweddiwn newedig am y teuluoedd hynny sydd wedi colli rhywun dros y misoedd diwethaf. Ond fwy na dim, diolch hwn i ti am Iesu. Rhywun ar fi ddiw a marw fel dyn, gan atgyfodi i'n cyfiawnhau. A llawenhawn bod eglwys Iesu a'r neges amdano yn cael ei gyhoeddi
ledled byd mewn cymaint o ffyrdd. Rhymwn i gwyddiau, ac newn i hynny gan defnyddio'r ffurf mae'r eglwys wedi defnyddio dros y canrifoedd, y ffurf a roddodd Iesu i'w ddisgybio. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sa'n teithio'r deg, dele'r y deyrnas, mynydda'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddio, a maddau ni ein dyledio, fel yn y ddew hynna i dyledio. Ac nac arwain ni i rwyd i fel, beth yw'r gwared i'r gael drwy, gan eseiddo ti'r deyrnas a'r merch a'r gwybyniant yn oes oesoedd. Rwy'n mwynhau fawr bore yma yn hyfryd. Clywed beth sydd wedi bod yn digwydd yn yr ysgol Sul yn eich cartrefi dros y cyfnod diwethaf yma. Ond meddyliwch amdano fe, tro diwethaf o'ch chi yn y capel, yn yr adeilad yma, adeilad y grwys, o'ch chi'n chydig yn iau. O'ch chi bellach blwyddyn os yna 2 blynedd yn achos rai yn chi yn hun. Nag oeddech chi tan diolch chi yma tro diwethaf. Dwi wedi ychwanegu cwbl o fodfeddi at y taldra, fi'n siŵr. Fel i ni wedi clywed, mae'r cyfnod diwethaf yma wedi newid y ffordd i ni wneud cymaint o bethau. Yn yr eglwys, dyn ni gyd wedi dygymod a Zoom. A dwi'n gwybod, mae llawer ohonoch chi wedi bod yn helpu pobl eraill, a helpu pobl hun yn y teuluoedd chi i ddod i'r afel a Zoom. Ac bod adeilad y capel wedi bod ar gau, i chi wedi llwyddo i aros gyda'ch gilydd ac i barhau gwaith Eglwys y Grwys a'r ysgol Sul. Felly diolch am hynny. Ond gan y bywyd wedi newid cymaint, mae'n siŵr bydd rhai pethau'n parhau yn rhyfedd am gyfnod eto. Un peth sy'n rhyfedd, wrth gwrs, yw wrth gwisgo'r mygydau. A mae'n siŵr bod pethau wedi newid yn yr ysgol i chi fyd. Ac yn sicr i ni fel oedolion, mae'r mygydau yma yn mynd i fod gyda ni am beth amser eto. Arfer a pethau newydd. Arfer a pethau sydd yn newid. Ac i chi wedi llwyddo i wneud hynny yn gred yn siŵr. Ond tan ni'n dod i'r eglwys, ydy ni'n cael yn atgoffa bod yna rai pethau sydd bethau newid. Chydig iawn bethau yn ein byd ac yn ein bywyd sydd ddim yn newid. Un peth sydd bethau newid yw Duw. Un person sy'n wastod yr un peth yw ein Duw ni. Ac i chi a fi am beth waith, ni'n teimlo'n hapus am beth ni'n teimlo'n trist. Dyna rhan o fywyd. Ond mae'n Duw ni yn gyson, wastod yr un peth, wastod yn ein caru ni. Ac yn Iesu Grist mae'n wastod yn maddau ni ac yn ein derbyn ni. Mae'r eglwys wedi parhau dros y canrifoedd bod pethau fel pandemics a fflai a rhyfeloedd dros y canrifoedd, mae'r eglwys wedi aros yn gadael a mae wastad wedi bod yna. A mi fydd yr eglwys wastad yma yn ein byd. Beth arall sydd ddim yn newid yw ein neges ni. Y neges i ni'n clywed o'r eglwys am Iesu a chariad Duw tuag ato ni. Felly, diolch ein bod ni'n gallu newid, bod ni'n gallu dygymod, a pan ni'n cael her newydd mewn bywyd, rhywbeth newydd i wneud, bod ni'n neud e, fel i ni wedi wneud dros y misoedd diwethaf. Y fendith yw, beth mwyaf bwysig, yw diolch i Dduw am y pethau na sydd ddim yn newid. Dyw ei hunan, i gariad tuag ato, a'r neges yma am gariad Duw yn Iesu Grist. Mae'n adnod yn y Testament Newydd sy'n dweud bod Iesu Grist yr un ddoi heddiw ac yn dra gywir, neu ddoi heddiw ac yn fori. Mae bywyd fel yna yn diwedd. Mae pethau sy'n wedi mynd heibio, mae pethau sy'n bodoli nawr, a mae pethau sydd yn mynd i ddod. Ond mae Iesu dal yr un peth trwyddyn nhw gyd. Fel oedd Iesu yn y gorffennol, mae Iesu nawr, a mi fydd Iesu ostod
gyda ni ac yn aros yr un peth. Dwi'n ei fyddio. Diolch I ti o Dduw am y pethau sydd ddim yn newid. Bod Duw wastad yr un peth. Bod ei gariad yn gyson yn cael ei estyn tuag ato ni. A bod neges yr efengyl, neges yr eglwys, yn aros yr un peth, beth bynnag yw'r newidiadau yn ei byd ac yn ei bywyd. Diolchwn a gwirion yn enw Crist. Yn 720. Gyfrannodd bendeithion ac awdur deall dyn na ni'n wir ddisgyblion i'th anolfad dy hun. Drwy bob gwybodaeth newydd na ni'n fwy doeth I fyw ac wysg ni oll ac awydd gwasanaethu dynol rew. Ro uni ysbryd gweddi, ro uni wefus bir, ro gymorth mewn caledu I lynu wrth y gwir. Yn hynnydd pob gwybodaeth gan hac rhyfha i'n ffydd, yn pob rhyw brofedigaeth, dysgu ni rhodio'n rhydd. O Iesu, a fy farw yn ieuan cael y groes, rwyd arnom ni dy enw yn nawdd yn môr e oes. Dy air fo yn ein calon, dy ysbryd yn ein gwaith, a choron pob gobeithion, dy gwrdd ar ben y daith. Rhif Remen 720. Dyn ni gyd yn mwynhau gwaith celf a theft ac roedd myrerid yn wych am arwain sesiynau arbennig ar Zoom. Dych chi'n gallu gweld ein gwaith ar y sgrin ac yn y cyntaf. Roedd hanes John a'r mor fel un ddewon. Fe wnaethon ni greu adar bach pertro arall a chardyn Nadolig am ddefnyddio enau o bast a sych. Roedd ni'n gwneud gwaith celf arall hefyd, gan gynnwys canonau papur wedi gwehyddu. Diolch I Megan Owens sy'n sut I wneud rhan, a'r melynau
melynau gwynt bach adeg y Pentecost. Heb anghofio adeiladu tai Lego I helpu gyda stori'r tŷ ar y tywod a gwneud helfa drysodd mathemateg yn y parc. Diolch Rhiannon. Fe wnaethon ni bob math o bosau, gemau a lliwio. Un wythnos, wrth drafod y Beibl, wnaethon ni sôn am ein hoff lyfrau. Dwi'n hoffi llyfrau Rydol, Robin Aberbyw yn Llandaf, Gyferbyn am tŷ ni. Fe gaethon ni hwyl yn ffilmio ar gyfer gwasanaethau arbennig yr ysgol Sul, yn enwedig newyddion y crwys a prynhander. Roedd y ffilmiau'n ffordd dda o rannu negeseuon pwysig ac o godi calonnau pawb. Dwi'n credu mod i'n ffansïo gyrfa yn y byd teledu nawr. Wel, mae heno bob amser yn chwilio am ddoniau newydd. Roedd ffilmiau yn gyfle I ni gyd gymryd rhan yn ein cartrefi a dangos ein bod ni'n meddwl am ein gilydd. Roedd y ffilmiau hefyd yn gyfle I ni rhannu'n doniau cerddorol gyd chi. Dyma rhai o'n perfformiadau.
ddigon o bwysau ei roi yn y banc arno fi. Ac fe fyddai'n filiynnydd dwi'n gwybod yn iawn pan fydda fi'n 303. Diolch i Carefydd am ei holl help gyda'r fideos a diolch i chi am eich negeseuon caredig. Bydd chi'n gallu mwynhau'r fideos a ddidaran i YouTube y capel. Wrth i reolau lacio, dyn ni wedi cwrdd yn Parc Victoria. Dyn ni wedi mwynhau helfeydd trysor, gemau rhwng deni, mini Olympics a sesiynau crefftau o dan y coed. Heb anghofio ambell i fisged, cacen a diod. Dyn ni'n edrych ymlaen at gwrthwyneb yn wyneb eto yn y capel, ond byddwn yn trysori atgofion yr ysgol Sul ffithiol. Rhydd yr emyn 800. Un can bach ar hyd y byd yr ar, ar y daith o hyd y gwmni gael, a thrwy bob y fori ddaw, gad i minnau afal yn dda. Ac wrth fynd o ddoi i'r bori newydd draw, gad i minnau afal yn dda. Hyn yw'r taclwyd na'r hen byd marcrwn, iau wyt hefyd na'r diwrnod hwn. Hen a newydd wyt ynghyd, rhodiaf yn dy gwmni di o hyd, rhif remyn 800. Diolch eto. Mae gymaint o amrywiaeth wedi bod yn perthyn i'r ysgol Sul dros y cyfnod diwethaf yma. Ni gyd wedi cael cip arno fe bore yma. Diolch yn fawr am roi cip i ni ohono fe. Nid yn unig y dysgu, ond hefyd y chwarae, y tripiau, y quizzes, y gwaith technegol, gwaith arlunio, gwaith celf, pob beth yn ffitio mewn,
yn dysgu ni yn y pen draw am y byd ac am gariad Duw tuag ato. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i'r athrawon a'r rhieni sydd bod mor ddyfod dros y misoedd diwethaf yma hefyd yn cynnal pethau. I ni gyd wedi dysgu sgiliau newydd dros gyfnod y pandemig yn yr ysgol sydd, falle bod chi wedi gwneud rai lot o bethau, byddech chi ddim wedi gwneud. Ond i bai am gyfnod y pandemig. Ac i ni fel eglwys, i ni wedi gwneud cymaint o bethau, mae yna heriau newydd wedi bod, ond i ni wedi dysgu sgiliau newydd ar hyd y ffordd hefyd. Ac i ni eisiau wedi sôn am y dechnoleg, a rhywun fel fi, mae'r pregethwyr wedi gorfod dysgu pregethu wrth eistedd lawr ac edrych ar sgrin. Mae'n eich gallu sefyll lan yn gwneud hynny. Ond mae technegwyr gyda ni hefyd, a mae yna gynhyrchwyr y byd technegol sydd wedi dod â sgiliau gwych i ni fel aelodau ac fel eglwys. Diolch yn fawr am dalu nhw pethau. A gallwn ni i datblygu nhw hefyd. Y bore yma, llawer o diolch am bob un sydd wedi cyfrannu at y gwasanaeth yma. Diolch arbennig i Hannah Thomas am roi popeth at ei gilydd a hyfforddi pobl bore yma. Diolch hefyd i chi rhieni am eich rhan yn cefnogi hefyd. Diolch Julian ar yr organ hefyd. Gawn ni lygu pen, gofyn am bendydd Duw arno ni cyn bod ni'n mynd tuag adre. Diolch i ti o Dduw am dy eglwys. Diolch am sgiliau newydd. Diolch am gyfle eto i gyfarfod, i addoli ac i glywed am dy gariad tuag ato. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a bod eich plith ac yn drigo gyda chi, ar awr hon ac i byth. Amen.